Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон бӕрӕг кӕнынц канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы дӕр. Ныртӕккӕ Мӕскуыйы Стыр театры сценӕйыл цӕуы репетици. Гала-концерт баст у поэты 160 азы юбилейимӕ. Программӕ у цымыдисаг. Мадзалы архайдзысты кафты ансамбльтӕ, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсдзысты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Уыимӕ ма адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты поэмӕ «Фатимӕ-йы скъуыддзаг. Режиссер Сӕлбиты Акимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, концертмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ацы мадзал ирон адӕмӕн у ахсджиаг хъуыддаг. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, концерт арӕзт цӕуы Мӕскуыйы ирон культурӕйы бонты фӕлгӕты. Уыимӕ ма фӕнд кӕнынц литературон ӕмӕ аивадон фембӕлдтытӕ скӕнын. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй афтид бӕрӕгбон 160 азы куыннӕ ӕрлӕууӕм, фӕлӕ Къостайӕн алы аз дӕр ахӕм кад куыд кӕнӕм, Мӕскуыйы дӕр ӕй уадзмӕ йӕ зоной, бирӕ артисттӕ кӕсдзысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссагау. Ӕмӕ афтид Нары хъуамӕ ма уа нӕ бӕрӕгбон, Мӕскуыйы алы аз дӕр, стӕй мӕ афтӕ фӕнды, стыр кинойыл куы скӕниккам йӕ цардыл, Никуы ма уыдис ыл кино. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый дӕр нӕ къухы бафтдзӕнис.